Lau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa tiko na ivakadinadina ni so na isau ni kakana volitaki tiko ena makete ena gauna oqo e sega ni baleta na lailai ni veikakana oqori ka vu mai na vakacaca ni cagilaba, e baleta sara ga na nodra gadreva vakalevu na tubu na dauvolivolitaki. E taura rawa na tabana ni tukutuku na FBC News ni rua na vanua ni teitei levu ena noda vanua, oya na kena mai Sigatoka Valley kei Navua, e sega ni vakacacani vakalevu kina na kakana draudrau kei na kakana dina. Kena ibalebale, na tubu e lavaki ena isau ni veikakana oqori e sega ni vakaibalebale. Levu na dauvolivoli sa vakadinadinataka na tubu ena isau ni kakana draudrau kei na kakana dina, volitaki ni oti ni vakacaca ni cagilaba o Winston. Na itukutuku mai na matabose ni dauvolivoli oya ni rawa ni laki tukuni ki na Commerce Commission na veika me baleti ira na dauvolivolitaki era veivakaisini tiko kevaka sa tauri rawa na ivakadinadina. 10.2 na milioni na dola e sa biu oti ki na nodra akaude e rauta ni 10,000 na meba me yacova mai nikua. Oqo na itukutuku e vakadinadinataka o Jaoji Koroi, na Chief Operating Officer ni FNPF. E vakadeitaka o Koroi ni ciqomi rawa e 80,000 na ivola kerekere me baleta na cakacaka ni vakacoko. Ia na iwiliwili oqo e sivita na iwiliwili ni kerekere ka ciqomi ena FNPF ena yabaki sa oti, oya e 65,000. E sa leqa na tagane yabaki 26 ka kati koya na livaliva mai Lautoka ena vula sa oti. O Livo Nayabo e cakacaka tiko ena dua na kabani vakaitaukei ka konitaraki ki na matabose ni livaliva ena noda vanua, oya me dau vakavinakataka na duru ni livaliva. E a cakacaka tiko ena vanua ni veivakavaletaki mai Natabua e Lautoka o Nayabo ena gauna e yaco kina na vakacalaka. Ki na qito, ratou a vakadruka na timi ni Samoa na TFL Fiji Warriors ena kai 34 kei 6. Oqo ena sotasota ni World Rugby Pacific Challenge. Oqo na imatai ni nodratou qito ena sotasota oqo ka vakayacori ena ANZ Stadium ena bogi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.